Pamiarsa, indik wacana mindahang genah pamargin Pesta Kesenian Bali PKB saking Taman Budaya Denpasar ka Kabupaten Klungkung, manggih panampen saking bagas seniman. Angga seni mariselselang yening parikrama seni budaya pinah ageng ring Bali inucap nenten malih kamargiang ring Taman Budaya sane sampun dasan warsa dados genah nglaksanayang PKB. Manut seniman, I Kadek Sumariasa, Taman Budaya Denpasar nenten wantah dados genah ngamargiang parikrama seni, nanging taler maderbe kapuruan sane dahat ageng, daweg pinih kapertama kamargiang warsa 1979 PKB sampun masikian sareng Taman Budaya pinaka madyaning genah pelestarian, pembinaan, saha panglimbakang seni budaya Bali. Dane nureksain Taman Budaya pinaka roh saking Pesta Kesenian Bali, santukan samian infrastruktur, panggung pertunjukan, kantos kahanan makasenian sampun kawentuk tur kaloktah majeng krama miwah wisatawan. Mantra yang menggagas balai kesenian seperti ini, Art Center ini sangat begitu kuat ya, memberikan spirit seni kepada regenerasi semuanya. Sampai sekarang kita, saya selaku generasinya dan seterusnya, sangat menyayangkan sekali kalau memang itu akan dipindahkan atau dialokasikan berbeda atau dipindahkan di tempat yang lain, karena roh PKB ini sudah melekat kepada Ardha Candra ini sendiri. Kalau hemat saya sendiri, lebih baik ini direkonstruksi lagi, apa yang kurang ditingkatkan sehingga dana-dana yang ada itu bisa memberikan, apa, ruang yang lebih istimewa daripada Ardha Candra yang ada sekarang ini. Yening pamargin PKB kapindahang permanen, kajejehang sida ngirangin kapuruan miwah identitas festival inucap. Dane ngaptiang, Pemerintah Provinsi Bali sida netapang Taman Budaya Denpasar genah pusat pamargin Pesta Kesenian Bali. Yana miwah Mastika, Bali TV.